Sagamos. Ang DCGB, aktibong miyembro yan kan KBP, ang kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas. Oras hali sa Pag-asa, alas 5:04 nin pagkahapon. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanaldaw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB. Bareta alas 5, mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB. Bareta alas 5, kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanalbay, asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon sa pangaran kang News Base asin kan Mega Force Patrol. Ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta, si Pio Fernandez, digdi po sa DCGB. GB, garantisadong bareta. Ngunyan sa detalyes kan mga bareta, sa lado nasyonal, dai panin malinaw na detalyes ang Malacanang may kinaaraman sa posibleng pakikipag-uron ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kay US President Donald Trump. Sigun kay Palace Press Officer, Abogada Claire Castro, dai pasinta ning naresibi na anuman na opisyal na abiso may kinaaraman sa nasabing informasyon. Siniguro naman ni Castro na natulos sindang mataon ng update and kaso igwa ng magbutwa na informasyon manunungod digdi. Matatandaan sa enot na parte kan taon 2025, nagpahayag si Presidente Marcos ning interes na makipag-uron sa lider kan Amerika tanganing tukaron ang mga issues may kinaaraman sa immigration, defense asin pag-importar. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Mientras tanto, diretso ang detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Day pang ipigpaabot na formal na komunikasyon ang Amerika sa Pilipinas na matindog sindanin storage facility para sa produksyon kan armas kan sa indang fuwersa militar. Sigun kay Palace Press Officer, Abogada Claire Castro, mas marhay kung mailatag muna kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang plano kang US Congress bago makapagtaonin komento o desisyon sa posibleng pagpatindog nin pasilidad sa nasyon. Base sa report kan US House Committee on Appropriations kan Hunyo, sinugo kan US Department of Defense asin Department of State and the International Development Finance Corporation na pag-adalan ang posibilidad na magtindog ng sarong Joint Ammunition Manufacturing and Storage Facility sa lokasyon kan dating US Naval Base sa Subic, Zambales. Mientras tanto, tinauan doon ni Department of National Defense Secretary Abogado Gilberto Teodoro Jr. ang pangaipuhan na makabakal ang Pilipinas nin mga Airborne Warning and Control System o AWACS aircraft. Ang AWACS sarong military surveillance asin command and control aircraft na may makusog na radar asin iba pang sensor na piggagamit para sa detection asin tracking kan manlain-lain na mga lunadan, missiles asin iba pang gamit pang giyera. Nagigibukan mga ini na tulos na magpaluwas ning warning signal asin sitwasyon kan sarong bagay na pinagsusubaybayan asin makapag-koordinar sa iba pang mga puwersa militar mantang nagiserbe ining eye in the sky para sa mga military commanders. Tinaawan doon ni Teodoro na daay magkakanigo ang mga multi-role fighter aircraft dahil kaipuhan na may matabang sa mga ini na kalidad na radar surveillance asin iba pang aspeto na kayang itaokan mga AWACS aircraft. Mientras tanto, ipinagladawan
ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. sa body odor ang mga naging buweltada kan China sa mga naging akusasyon kan Puwersas Armadas kan Pilipinas may kinaaraman sa mga nasabat na illegal na droga sa Zambales na pigsasabi na bako malabong kagibo kan China para rauton ang futuro kan mga Pilipino. Sigun sa opisyal na kapag nadadakop ang China sa saindang mga illegal na aktibidad, dai manin na ipapahiling ng mga ebidensya sa tanganing patunayan na dai sindanin kinaaraman sa nasabi ng mga illegal na aktibidades. Dagdagan taan detalyas kan Bareta, ngunyan sa lado lokal, nasa linya si Angel Mustasa. Angel, good afternoon. Please go ahead. Magkakaigwaman nin mga kadiwa ng Pangulo sa manibebang opisina kan Philippine Postal Corporation o PhilPost sa mga probinsya sa rehiyon. Inian payag ni PhilPost Legazpi Postmaster Engineer Genera Raymond Gudisan na sa nagibuhon ang sarong matayumpong kadiwa ng Pangulo sa indang opisina ngunyan na Aldaw na pinartisiparan kan mga paratsyanda hali sa anom na probinsya sa rehiyon. Sigun kay Gudisan, dagulang bagay na mairanian mga lokal na produkto sa mga empleyado kan gobyerno asin sa publiko dahil sa mga katabang ining marhay sa mga lokal na paraoman na daininda na kaipuhan na magkaigwanin middleman na makakadugang pa sa presyo kan mga barakalon. Sila do kan PhilPost, dadarahon ninda sa iba pang mga opisina tanganing matawan man ning oportunidad ansay na mga kapwa empleyado asin ang publiko na makabakal nin barato asin preskong produkto direkta hali sa mga Bikulanong paraoma asin sa radit na paratenda. Mga dagdag na bareta, Angel Mustaza, DCGB News. Thank you so much, Angel. Bueltan taan detalyes kan Bareta sa lado nasyonal, pighiras ni alias Totoy na plano siyang ipagadan kan negosyanteng si Atong Ang matapos na sayumahan niya ang piltangro kaining suhol kasalida kan sa iyang pagsisilensyo. Sigun kay alias Totoy, tinawan siya nin papel na pirmahan kasalida kan kwarta. Dagdag pa niya na dai niya iniinako sa pagasabing buhay niya asin buhay kan sa iyang pamilya ang nakataya digdi. Sigun pa sa iya, naging target siya nin planong panggagadan na pinonduhan asin plinano ni Atong Ang kasunod kan sa iyang pagsayuma sa pigatangro sa iya. Mentras na ibinulgar man ni Totoy na si Ang nagastos para sa iyang taguan, mantang pikukonsiderar pa siyang sospek sa kaso kan sa mga propriedad na tag sa diri kan pamilya asin barkada ni Ang. Sinabi pa kaining gabos na sa indang tinaguan, kaya niyang ituro saro-saro ang mga hiniras na aligasyon ni alias Totoy kasabay kang gidibong pagsaangat nin reklamo ni Ang sa iya asin kay alias Brown sa Mandaluyong Prosecutor's Office ngunya na Aldaw, Hulyo 3. Sa katakod pang Bareta, pinahimutikan kan kampo ni Charlie Atong ang pahayag ni Julie Dondon Patidungan na ang negosyante ang utak sa nawawarang mga parabulang. Sigun sa kampo ni Ang, binalo ni Patidungan na hagadan ang negosyante nin 300 milyones de pesos. Si Patidungan, iyo si alias Totoy na saro sa mga akusado sa kaso kan nawawarang mga parabulang na gusto nang maging testigo. Pigasabi na dati siyang Chief of Security sa mga farm kan mga pambulang na manok ni Atong Ang. Sigun kay abogada Lorna Kapunan, abogado ni Ang, binalo man ni Patidungan na hagadan nin kwarta ang iba pang miyembros kan Junta Direktiba kan grupo ni Ang. Ididagdag pa ni Kapunan na naggibo man sana ning istorya si Patidungan kan maarama na bako efektibo ang ginibo asin nasangatan na siya ni Ang nin reklamo. Dagdagan tan detalyas kan mga Bareta sa lado lokal, nasa linya si Chief Jimmy Nasalita. Chief Jim, marain hapon, please go ahead. Nagiging parkingan nin mga pribadong lunadan anampangan kan munisipyo kan ginubatan konsay na ibang may sadir nin bihikulo na dainin sa diring parkingan nag-aaraga na okupado anampangan na espasyo kan municipal hall. Ang bagay nini ang dapat matawan nin atensyon kana lokal na gobyerno kung saan sa mga empleyados lugod na may mga lunadan man, dahil na minsan nin lugar na napaparkingan pag minalaog na sa trabaho sa pagsabing dating okupado na kan mga vehikulos na haros iyon na ang permanenteng parking area
ang hampangan kan munisipyo digdi sa Ginobatan, Albay. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGP News. Thank you so much, Chief Jimmy. Mabultan detalyas kan mga bareta, pakalis kan nagkaperang pagirumdom. Tuhod, siko, baywa, aray! Paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Diretso kita kan detalyes kan bareta lado nasyonal pigbubusol ni Senador Ping Lacson ang bagong propestong ley na mapakusog ang leyes kan nasyon laban sa pang-espiya as iniba pang pagbalgar sa seguridad kan Pilipinas. Sa new Anti-Espionage Act ni Lacson, mas magabat na padusa para sa mga aktong ini asin sakop pa kan propesto ang mga bagong teknolohiya asin hiro kan mga dayuhan na pwedeng makiaram sa mga lakdang kan gobyerno. Pigtutugutan man kan mga kan propesto ang surveillance sa mga suspect asin ang pag-record kan komunikasyon kun may court order hali sa Court of Appeals. Sa propuesto ni Lacson, mas naghiwas ang definisyon kan espionage asin sakop na kaini ang physical, electronic, cyber man o sa napaagi na pwedeng makaraot sa Pilipinas.
Dagdag pa kaini habang buhay na pagkakakulong na daing parol asin multang 5 milyon sagkod 20 milyones de pesos ang padusa sa mga maiembwelto sa pag-espiya asin interference o pakikiaram sa internal na affairs kan nasyon pati na ang mga katabang kaini. Ang mga taga-gobyerno na masasangatan in kasong pag-espiya mahampang sa kapagkakapreso, multa asin habang buhay na dai pwedeng makatukaw sa anuman na pwesto sa gobyerno. Mientras tanto, sa sangatanin kaso kan gobyerno ang mga rice traders na mapapatunayan na nambabarat kan presyo nin paroy sa mga paraoma. Ini ang patanid kan Malacanang kasunod kan impormasyon na pigigibong dahilan kan nagkaperang rice trader ay 20 pesos kada kilo na bagas tangani bakalunin hababang presyo ang mga paroy hali sa paraoma. Sigun kay Palace Press Officer Abogada Claire Castro na dapat pigagamit ang 20 pesos rice program dahil ang National Food Authority ang nagbabakalin paroy sa mga paraoma sa patas na presyo. Nangapudan man si Castro sa mga paraoma na makaka-experience ning pambabarat hali sa mga rice traders na mag-usip sa Departamento kan Agrikultura, Departamento de Justicia, Departamento kan Interior asin lokal na gobyerno tanganing maidemanda ang mga abusadong rice traders. Sa katakod man na bareta, ibababa na sa 43 pesos kada kilo ang maximum suggested retail price kan mga imported na bagas poon sa Hulyo 16. Sigun kay Department of Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. dahilan ini kan pagbaba kan tensyon katakod kan ceasefire sa pagultanan kan Israel asin Iran. Dagdag pa niya na nagbababa man ang global prices asin nahiling naman kan ahensya ang positibong mga projeksyon na nairehistrong ani hali sa mga pangenot na nasyon arog kan India, Pakistan asin Thailand. Katakod kay ni sinabi pa ni Laurel na mga progresong ini posibleng magpapakarhay kan supply sa kinaban asin makatabang sa mas baba na presyo kan bagas. Dagdagan tapan detalyes kan bareta sa lado lokal. Nasa linya si Pading Jomar Bien. Pading Jomar, maray na hapon. Please go ahead. Salamat pa rin, Pio. Medyo areglado na ang bulos kan trapiko digdi sa sentro kan syudad kan Tabaco alagad kinakaipuan pang plan sa Honin Maray. Ini ang obserbasyon kan DCGB News matapos na kan mga nakalis na nagkaduwang aldaw talagang dai pa kikaya kan mga baguhan ng mga traffic enforcers ang pagmanehar kan trapiko. Alagad ngunya na aldaw medyo okay na ang dalagan napagaraman kan DCGB News na igwa pala na mga datihan na mga traffic enforcers na pig-retain na para mientras na sindaan maging giya kaining mga baguhan na traffic enforcer sa pagpadalagang kambulos kan trapiko digdi sa syudad kan Tabaco. Kung narog kaining sitwasyon piglalaoman na sa mga masurudal daw matapos na makakuha na nin experience ining mga baguhan pwedeng maging tunay ng areglado naman ang bulos kan trapiko digdi sa sentro kan syudad kan Tabaco. Mientras tanto pa ni Pio na pag-araman man kan DCGB News na igwang mga pig-retain kuta na maging traffic enforcer alaga nagtarayuman ng laog sa indang trabaho sa day maraman na rason. Samantalang igwa man na bago kuta naman na mga i-appoint ibugtak na mga traffic enforcers ang presenting administrasyon pero ang iba man kaini iyo anday man nag-ako kan naunambita na trabaho bilang traffic enforcers. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Thank you so much, kumpadreng Jomar. Buwelta kita sa detalyes kan bareta sa lado nasyonal dai pang simbag ang Malacanang sa kahagadan ni Department of Interior and Local Government Secretary Junvic Remulla na DILG na ang mag-anunsyar kan suspensyon kan klase kan mga estudyante kung may bagyo sa nasyon. Sinabi ni Palace Press Officer Abogada Claire Castro na pag-adalan ang hirit ni Remulla lalo na kung para man ini sa ikakarahay kan mga estudyante sa nasyon. Alagad gunyan, dai pang simbag si Presidente Ferdinand Marcos Jr. Kaya sinabi ni Castro na halaton na sana kung ano ang magiging desisyon manungod digdi.
Dahilan kay ini magpapadagos ang ipigpapautob na sistema sa pag-anunsyar kan suspensyon kan klase na lokal na gobyerno nag-anunsyar kun maraot ang panahon na sa indang nasasakupan. Nainot ng sinabi ni Remulla na maot niyang maging mas amay ang pagdideklarar kan suspensyon basado sa sayang naging eksperyensya bilang gobernador kan Cavite. Sinabi pa kaini na mas magiging madali ang koordinasyon kung sa DILG hali an abiso. Ibinasura kan Korte de Apelasyon ang petisyon ni Cassandra Leong na mina-question sa resolusyon na kasuhan siya nin qualified human trafficking dahil sa pagkaka-involto sa operasyon kan illegal na pogo digdi sa Pilipinas. Sa 7 pahinang desisyon kan Court of Appeals 13th Division, pirmado ni Associate Justice Pablito Perez, tinawan doon kan korte na dai naging magkakanigo ang paliwanag ni Ong dahil dai ini nag-agi sa tamang proseso. Sigun sa Korte de Apelasyon, dapat umagi muna sa Departamento de Justicia si Ong para questionon asin dai tulos dumineretso sa Appellate Court. Susug sa Rules of Court kay puhan mo nang maglatag ning motion for reconsideration lalo na kung may siring na opsyon. Nag-ugat ang kaso laban kay Ong hali sa complaint affidavit na ipinaglatag ka nag-aaging taon sa DOJ kung saan nahampang siya sa reklamong pagbalgar sa Anti-Trafficking in Persons Act of 2022. Matatandaan si Ong inarestar dahil sa pagkaka-involto kaini sa Pogo Hub na Lucky South 99 sa Porac, Pampanga kung saan siya nagserbing representante. Sobra sa 85,000 na persons deprived of liberty ang napalibre na poon kan Hunyo 24 sa Mayo 2025. Sa tabang kan pinakusog na paralegal services, good conduct time allowance, probation, parol as in piyansa. Base sa impormasyon kan BJMP, sobra sa 15,000 na PDL ni pigbalyo sa mga pasilidad siring kan Bucor, provincial jails as in drug treatment facilities. Sobra sa 5,000 kaso ang dagos ng nadismiss, mantang 6,000 ang paramientras na nadismiss. Nagkapera sa absuelto o nakapagserbi na nin bilog na sentensya. Mientras na 340 PDL ang sinugo na magkondusir nin community service bilang alternatibo sa pagkakakulong, asin sobra sa 3,000 ang pinalibre bilang pagmimidbid. Ultimong detalyes kan Bareta, guilty ang naging desisyon kang Korte Suprema sa kasong panghabas kan mga manager kan sarong pizza restaurant. Katakod ini kan pagbubulsa kan mga service charge na dapat may parte ang ibang mga empleyado. Sa desisyon na sinurat ni Associate Justice Antonio Co, pinatawan kan Supreme Court Second Division ang mga manager kan sarong pizza branch sa Angono, Rizal na sina Janice Theologo, asin Jennifer de los Santos nin padusang 6 na bulan na pagkakapreso. Sinugo man kan korte na magbayad ang mga ini sa mga kaibanan na empleados kan mga parte bilang service charge pati na interest. Kan taon 2009, nag-usip ang mga empleyado sa may tagsadiri kan branch na daininda na re-resibi ang parte kan sa indang service charge. Alagad maski daing nakukua, napilitan sindang magperma sa mga dokumentos kan payroll dahil sabi kan mga manager, patakaran ini kan kumpanya. Sa pangarang ka nagsururat kan informasyon sa pangenot ni News Director Mardela, Nicole Ann Gloriani, Jan Matthew Balyaran, Mega Force Patrol, Tata Nems Flora sa Master Control, sa IT si Jerome Nico Martinez, ako po si Pio Fernandez. Salamat, marhay na hapon. Attention! Attention!